Puang, aja masussa. Iya. Iya, itu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Iya ko dalle aja mulellungi, apa itu ko mulellungi pede mulellungi pede mabelai. Urusu bawanni agamana Puang Allah Ta'ala, naisseng motu Puang Allah Ta'ala alena pemmurusu linomu. Pasenna gurutta Sada. Empaiwi agamana Puang Allah Ta'ala nalena matoro linomu. Iya. Itu imuru kuncinna. Iya na makanja motu insyaallah. Iya tu nakkeda gurutta, iya tu dalle e pada jojoe, iya tu jojoe kui lellungi denro le dapi. Tacobani gare lellung iya jojo tatulle ga dapi. Namo maga lessitta lari de tulle dapi i. Tapi aja gare talellungi jokka bawani tana maccio. Makko mati itu. Aja na tanawa-nawai dalle e. Iya, akkareso banni. Majami ko de to makkareso, makkeda gurutta Kali Sidenreng, nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ri akkaresona atanna. Tapi tania tu gata wala galakna te makkareso, tania, tania to paddoangeng, tania. Maderri ka lao Kalimantan, Pak. Baru-baru ka rewe pole Kalimantan sibawa Pak Haji Aksa Mahmud. Iyaro pau makkeda, kuncinna sitongenna, Pak. Makanya ladde je tu nyameng, Pak, kalinonge. Makkedami tu Puang Allah Ta'ala, "Saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki." Coba gare, pakanjaki gare nunero. Walengngi dalle niga upakkeolori. Jaji de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau millau donge," de. Walengngi dalle tau makkarese, de. Walengngi dalle tau matanre sikolana, de. Makanya mega tuogi, Pak, ko Kalimantan de natemma SD nasogi. Engka kappalana maderri ke malo lisu ko Parepare. Itu, de natemma SD, engka to tau lettu Amerika massikola sisenna rewe, mancaji anak guru mi. Iya. Ustaz makkoto, isuro millau doang, nollika pengusaha e maccarama, suro millau doang, tillau doang ustaz nenre dalleku, padahal lebbi ni 100 otona. Na iyaro to isuro millau doang, depa ga otona. Itu, iya. Malengka, makkedaka nakene nita, namuangkalinga tu malaika makkeda, "Na, depa je tu ga otona ustaz e na 100 otomu, ko mana kalena musuro millau doang ko." Ya kan begitu. Iya. Pada mero ustaz e, Pak, tellu bainena, dega anakna, engka tau bawangi wae, nasa tedongi cedde beje engka anakku. Nakakkang ulunna ustaz e, nasa iya je tellu baineku dega anakku. Na iya usuro millau doang ko. Tapi tidak, makkeda tau panrita de. De na iya manenna ipake dalleke koe, ko millauwi, de nipake dalleke tau laing. Jaji aja takkeda aja na tau mana musuro millau doang ko de, aja kamma iya itarima doanna untuk idi. Tapi de untuk alena. Ah, iya, makanya ko loki, Pak, mita tau malasa, nakkeda tadoa-doangi ka, tabura-burai ka, bura-burai. Agi-agi tabacangngi, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ini marigaga. Yang penting aja na Allahumma barik lana. Iya, atau inna lillahi. Aja. Tillau doangi agi-agi mani. Namo Fatihah. Ya ko Fatihah tu pakai. Iya ko melo ipake kongkana anak betta, biasa tu napake te bikaramatil Fatihah. Al-Fatihah. Iya ko kiwae, biasa tu napake bimu'jizatil Fatihah. Mukjizatnya Al-Fatihah. Iya ko nalai pabbura makkeda bisyifai suratil Fatihah. Iya. Jadi iyana tu nakkeda tau panrita, agi-agi muniakengngi bisa. Iya. Jaji aganna tabutuhkan. Iya ko pabburai berarti bisyifa. Iya ko anak-anak betta maga, ya barakka'na tu meyala. Iya ko anu marejjinna akkadani bimu'jizatil Fatihah. Mukjizatna namuala. Iya. Iyana tu biasa nako ipake untuk buraiwi alewe, ipake tu ila ruh wa nafs wa jasad, baru iteppu. Asengnge, nappa lai baca Fatihah, laoni ero. Bi karamatil, bi barakati, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifai suratil Fatihah, Al-Fatihah. Nappa lai iso tama, nappa yassapuang okko watakkale. Itu namanya mandi ayat. Iya. Apa ipake tu ko to memang tinro? Iya to memang tinro, ipappala. Itu kayak Bu, Pak. Garisi'na lima. Kemana tu garisi'na limatta? Iyaro engka tu balinna, ke kiri kanan tu sibali. Iyaro ipasillempu, sillempu tu anak lima ko sillempu ni iyaro. Makanja tu ina tiaseng keseimbangan dalam doa. Engka to pesenna anre gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda akkai sittanre ero mulokkongi cedde limammu, pasirapakang ero, pasillempu i antara garisi'na limae, nappa ko millau doang. Bacai Fatihah, Qul Huwallahu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, nappa ayat kursi, nappa yabberrungeng, yasseppungeng ko pala limae, nappa yasseppungeng ko watakkalewe. Iyanaro yaseng mandi ayat. Itu sunnah, karena itu dilakukan oleh Rasulullah. Nah. Aja mo tammiccuiwi. Yasseppungengngi. Iya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kadaka onna salawa. Salawa aga kaminang makanja? Iya ko iya, Bu, salawa kaminang makanja, paling sukku naseng Nabitta, salawat Ibrahimiyah. Iya tu koe tahayya paccappurengnge. Lah? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Iya ko ibacai akkatellu makkoling iya tu nappa to millau doang, makkedai to panritae, tabbukka tu pintunna langi. Malomo itarima paddoangenna. Iya. Meki matinro, ibaca tu iya tu. Tabaca mero ko meki matinro. Ha? Aga pe tabaca? Majjenne to, kecuali wanita haid aja tajjenne, de nawedding itu diharamkan. Karena wudu itu ibadah. Dan wudu itu mensucikan diri, sedangkan orang haid itu ndak bisa suci. Kecuali orang junub boleh berwudu. Iya ko ajunnurengngi nameloki manre, ajjenneki jolo. Atau puraki berhubungan nameki maddobolo, ajjenneki. Mana mi cawala ada ibu? Iya. Magai, engka uruntu okko penjelasanna bukan ulama, tapi peneliti. Makkada, iya ko engka tau pura berhubungan, nappa berhubungan kembali, na de naantarai dengan wudu, itu bahaya. Karena itu bisa anaknya lahir dalam keadaan prematur. Iya. Itu anunya. Jadi makanya suroki majjenne. Engka to tu anunna, kalau ini ulama kami menyampaikan. Makkada de to tu nawedding berhubungan te ko cakkaruddu. Makanya iya ko majjenneki paja cakkaruddu. Apa iya nengka nana de namatengnga mabbicara, 5 taung 6 taung umuru'na natuli makkadami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Aja na namega. Iya. Dan tidak mungkin laki-laki yang ngantuk, tidak mungkin. Pasti makkunraie. Makanya mega anak-anak makkokkoe, 5 taung 6 taung, depa na manessa mabbicara. Itu sebenarnya, Bu, faktornya. Tapi engka tu pabburana. Saya dapat di kitab itu obatnya, makkada, iya ko Jumai, ko mattangangi makkatobba tauwe okko masigi ko Jumai, alaki madu, kemudian garam halus sedikit, jadi pacuru ipajjello okko, engka makkada, ipatama ko kadangae jolo, nibaca salawa, nappa ipacuru okko madue ipajjelloe, nappa dikasih garam sedikit, nappa isussui yawana lillana, di bawah lidahnya, bukan di atas. Itu di bawah lidahnya disapu ke kanan. Itu tujuh kali sambil baca salawat tujuh kali. Iyatu pabburana ko engka anak-anak matengnga mabbicara. Iya. Di hari Jumat. Iya. Iyami ko bapakna matengnga mabbicara, aja mota. Iya. Iya, itu untuk anak-anak ko matengnga. Engka to tu yang kedua, engka kamma dalle talo umrah, atterruki loki berziarah ke Sumur Gars. Talai waena, demi tu na 24 jam terbuka. Itu saya kalau ndak salah cuma sekitar 6 jam dibuka. Engka to makkeda 3 jam lebih dibuka. Jadi, de na tabbuka 24 jam, itu Sumur Gars. Iyaro Sumur Gars, Bu, iyanaro waena iyaro bungnge pura nadoangi Nabitta, nasaba iyaro ipake diowangi jenazahnya Nabitta. Sebelum mate, engka metto pasenna Nabitta, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, ko idi bicara ogita, iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air Sumur Gars." Nah, itu nadoangi Nabitta nappa namiccui. Itu air, mata airnya sampai hari ini tidak kering. Iya. Cuma antri tettama koro. Jemaah Indonesia katanya kurang. Tapi kemarin yang ke jemaah Indonesia, jemaahku makkeda, "Betaku mattajeng, Ustaz. 3 jam lebih nappa tembus tama." Itu antri betul. Ya ko wae Samsam manyameng yala, tapi kalau air sumur Gars itu susah. Magai mega gunana, Pak Bu. Ya ko engka tau atama-tamang kerasukan gangguan jin, na de to natama jin ko watakkalena, naganggumi, itu bisa diminum. Ko engka keluargata mate, dimandikan, alai cedde, tacampur siba dio pattutu'na. Kan ada itu mandi penutup kan? Nah, pakai mote ko mai prepare to. Ghufranaka ya Allahu, ndak dipakai. Itu dio pattutu to mate, Bu, ko purani dio, purani cemme, maka nama paccinni, malaki wae kan itu air terakhir. Yalengi wae ko passero e, nappa ibolo, tapi polokko ajena lokko ulunna, dena polokko ulunna lokko ajena. Kemudian isambeko i, ditumpahkan begini, bukan begini. Jadi diambil, baru dibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio supaya kanannya di atas. Nappa yalessi wae, kemudian dibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau supaya kirinya di atas. Nappa yalessi wae, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Nappa yalasi wae, didorong sedikit supaya bisa tersentuh punggungnya. Iyanatu nakkeda dio eppa sulapa. Nibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iya ko iya tu napake te, iyanatu naseng dio pattutu, iya mato tu naseng dio sulapa eppa, iya mato tu yaseng dio hakiki. Nah. Tapalani. Depa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir, ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir, ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iya ko de tapalai, tapala banni ro duae, ghufranaka sibawa wa ilaikal masir, nappa tengngana bammi, Allahur Rahmanur Rahim Rabbana. Nah, itu. Jadi manessani. Tapala ko makkiro, jadi bismillahirrahmanirrahim sitongenna. Nappa cappa'na itu Rabbana. Nggih, itu yaseng dio pattutu. Dio sulapa eppa. Nggih. Iya ko de tapala engka mokko HP ada yang rekam. Iya naro. Saya itu, Pak Bu, begitu, tidak, mohon maaf, saya ndak punya tim. Jadi kenro-kenro ka maccarama nang kerekam itu yang ambil. Saya itu ndak ada tim media. Jadi makkajan makkeda kammaki engka ko HP we teruntuk makkeda rekaman, itu bukan dari saya. Istilahnya ko maccarama ka makkoe, kayak ini yang antar saya ya dia rekam. Tapi kalau saya keluar itu ndak ada. Engka ji rekangnge, nigi-nigi. Saya ndak ada itu. Ya ko engka makkeda timna Ustaz makko ndak ada. Itu wasiatnya guru kita. Jangan bawa orang kalau pergi ceramah. Iya. Jadi sampai ko mate kakak maccarama Kalimantan, Papua, lo kemana, saya ndak bawa orang. Pesenna gurutta Kali Sidenreng. Kalau ko maccarama nak janu paccio tau. Ya ko tellu tau paccio, tellu tau yongkosoki, ciddimi maddakwah. Iya, itu pesenna gurutta itu. Iya. Dan itu harus tanggung jawab. Memang, Pak. Jadi makanya saya ndak bawa. Maka kenro-kenro ka nang tarakangi, iyanatu malai. Iya, ko tarakangi makkoro napa tan, tidak, saya tidak pernah urus itu. Yang di TikTok, yang di mana itu saya ndak pernah urus yang begitu-begitu. Iya. Itu memang pesenna gurutta. Itu gurutta Kali Sidenreng ro napasang makkeda itu cara mai passidekka. Iya, naku ya pura assidekkang gaga aja namurusu. Iya, Pak, ya ko pura massidekka murusui, mega ladda situru sammu. Iya. Jadi itu makanya saya ndak anu, Pak. Jadi itu aja berjalan. Makanya biasa engka tau makkeda, kegi ceramata kale sappai dia bisa itu. Iya, itu dari dulu sampai sekarang itu ndak. Kemudian, makkeda ka onna salawa. Yang kedua salawa sukku. Kemudian, idi mani namakamoje tuega salawa pura napake tau panrite engka mannippi siba nabitta nappa napangolo ero salawa ni tarima. Engka to male salawa pabbura, pada ro na ubaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya ko engka tau engka lasanna, napusing na dottoro e de nissengi, Pak, de to je tu ga dottoro macca, Pak, de gaga. Iyana dottoro tau mo de ga macca, apa iyako to malasa na tollo mapparessa na tane matokki kada gamo mapeddi. Iya. Iya. Na tane matokki, berarti de na macca, kene macca na de na nakkutana. Natanaiki agama mapeddi, kenre makkapeddira maga. Oh, memang nakkutana. Iya, iya, wasuwaku itu dottoro macca, dottoro hewangi. Apa de gaga nyarang itanai makkeda gamu mapeddi. Iya. Dokter hewan itu. Nappani itu dottoro e, Pak, Bu, de tu nappasau, de. Mabburami. Jadi iya tu mappasau e Puang Allah Ta'ala. Makanya ko loki dottoro aja tapodangi makkeda tapasaui lasakku aja. Tapodangi makkeda millau tulungnga taburaiwi lasakku. Puang Allah Ta'ala pappasaui. Makanya tu dottoro e ko makkibuai pamflet, aga senna spanduk, aga noki, makkedami tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat, mengobati kolesterol, mengobati saraf kejepit. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit kanker, de. Jadi iya ko loki mabbura na de nasau aja tamacai apa makkeda memang mi mengobati. Tapaham ya? Napoleni mabbura na, nagettangi matatta menre, nappa nasentereki, nappa nasuro mangangani passu lille, nappa nabampa wattangnge nasuro makkamaja 3 juta, aja tamasussa, puakko mettomi tu. Iya. Aja na tamasussa, nasaba naburaini, de napasaui. Iya mappasaue Puang Allah Ta'ala, makanya tu makkedaki, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Tapi mesti to loki mabbura, nasaba ada namanya ikhtiar. Aja takkeda tawakal bawang na mate. De. Itu minta dokter mengobati. Jadi itu dokter nasuro mi burai, Puang Allah Ta'ala pasaui. Nah, makanya itu yang menyembuhkan. Paham ya? Mega tu tau salah paham, Pak. Mega. Pada meko meki lo massappa dalle, aja takkeda tu melo mala dalle. De, tollomi sappa. Iya ko gagai sappa na de gaga sabbaraki. Iya, aja tallellu dalle. Engka gaga bedana. Iya ko meki tanrai, iya banna ro pallellu manu siba passappa manu, de baja pada tu. Iya ko passappa manu, lalengnge minola, nappa de nalari. Mamekko mi mite-mite de gagai, mamekko rewani, baja pasi, iya tu passappa manu, iya ko pallellu manu de. Namo iya wa bolana tenola to, seppi sandala'na nasalai. Nappani poso. Iya, maderri lalo tappangalo wajunyuna ko palla tansi de naleppang. Itu. Pallellungngi tu jaji aja talellungngi dalle'e tasappani. Iya, tasappai. Pa itu to mallellu dalle de natennang. Iya nabattai de nasalaiwi. Iya. Tapi iya ko passappa dalle tu nappai massalawa, te natutu'ni toko.